أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hozorot ulamaye keram, gronor bútore bare beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, tamam tarif Allar. Allah subhanahu wa taalar fozol korom loire onorar muúntu onorar hadem Shobbir Ahmed part 458 nombor part loire cúmar óilam. Kuccú perecanir hóbor loire mor báiyainol. Yían mare onorare añí foila cúrut mare, goda háliya yó añí part 457 nombor part ot mare hoiyí. Ziyán niki Zamtuli asé, yíanot mare aziya lagatar 3 din foijjonto RSO r fuain ókkole goli, índila mane ki crime ókkol gorér, am public ókkolor zagat mare zin zulum háiyore aiccé dé. Toi duiyán górot mare goda háliya hon hálot goijjé dé, onora añár dhákotti foto só, onora dekó, onorar opinion pec goríba, ín insane goríbo dé né, háiwane goríbo dé, naki januare darindaye goríbo dé, onora só. Onora comment ot mare hoiyaiba. Ere duiyán gór maat de fua, onorar opinion onora pec goríba comment ot mare. Toi Rashida hoódde uggúa boin ar Nurul Amin. Bafor nam Nur Ahmad, Rashidar bafor nam Ali Hussein. Toi boc óiye dé Rashidar 62 bosór, Nurul Aminor boc óiye dé 32 bosór. Toi ítarare goli baze góror bútore zedún mal samana asé, tobá gorí félaiye, borbad gorí félaiye, onora só. Zine niki biyainna hái, azuinna wacca táke dé, onora añárar nani guzara gorí no fare, onora añárar nani freedom zindigi gorí no fare, onora añára mon mani zindigi guzara gorí fari, hána loite gúm foijjonto, zorurotor ciz foijjonto. Tara hísab goríyore guzara gorán fore. Beci thani kisiyore tarattú guzara gorán fore, mor hozorot ol, índila hálotot mare zindigi gorédde ei manúicgín. Zamtulit mare takriban 3 din foijjonto RSO r cándaraici ókkol, IPA tarar cándaraici ókkol, índila Kukulinga tarar cándaraici ókkol, Nobi Hussain zedún ere cándaraici group ókkol asé. Toi ítarar ham óiye dé ki, sirif mozlumor uore zulum gorón, mozlumottú fucá usul gorón, maa boinor uore bolatkar gorón, ar híndila manúic ókkolore kidnap goríyore thiañ lon, índila báror decot mare lalci diyore foóñsai don. Balki tara yián foijjonto udda goré dé zana za dé, Kiristanor dawot diyore oinno oinno boro boro dec ókkolor lalci ókkol diyore manúic ókkolore thiañ loiyore besa kina goré, mor báiyainol. Te hár rohomor zulum, mani no goré dé zulum nai, hár zulum tara goré kemor bútore. Añí onorare goda háliyar part ot mare hoilam, 3 din foijjonto lagatar fúçafúçi, ítara goda háliyar part ot mareyó sairjon body alag alag zagattí faiye, tara lujar. Ar andadun firing ókkol goijjé, zinor zoriya bekosur manúic ókkol mori giyói. Sirif tara kosuri ekkán de, ARSA asé hoiyére, kiyólla same añí hár boktot mare hotá yián onorare zanai di, zehén mare onorattú táke fán. Filistinot edde Gazat mare mare, Sahara hallo, Hamas ollo. Ehón ítara tíndala muk óiye, cándaraici inottí. Onora report enná noré. Onorar foijja ókkol zarar hañsé onora Bangladecit ókkolor hañsé haz goró, tarar hañsé dó onora Rohingya zubanot mare añí hoidde óile onora cúda bacá loiyére tarare buzái diba. Yián beci dorhari part. Aziya añárattú yó dil asé, añára yó to insán. To mozlum inottú dil nai niki? Iín yó insán to. Toi onora añárar arzu, onora añárar kuaic, kuaic niki, tarar gin kuaic no niki, arzu no niki? Toi aziya tara hondilla hálotot mare guzara gorér. En ekkán din nai, Israile Filistin edde Gazat mare attack no goré dé, sirif Irane ze din attack goijjé din yián baze. Refugee boinno loitik Rohingya egin muhajer kemot mare. 2016-17 mare 10-12 lak Rohingya ze tarikot loitik aiccé, en ekkán din nai zulum no hádde. Zulum no hádde en ekkán din nai, ar zulum hótom, hom ódde nai, bec ódde asé dé balki. Sáte sáte zulum bec ónor sáte sáte ar honóggua Rohingyaye insaf no far. Honóggua Rohingyaye insaf no far. Baf ma sára, zattú ma baf nai, hítare fusár gorí saiba ma bafor kimot ki diyan. Baf ma sára boni giyói añára Rohingya egin. Aziya Rohingyar bútore dua dui nozor, zattú fucá hori asé, zattú mane ki hándan asé, dolot asé, górbari asé, itará aijja añára mane ki respect gorí de. Zattú kuccú nái, tará aijja añára hé halotot mare félai raikké, moille morgói, fuille furgói. Mor báin ól, Allah de bhi sakta hai, Allah diyó fare, Allah chhin bhi sakta hai. Allah jab deta hai, Allah zeéñtte dibo tuáñre ciz, niyamot, sabar, shukur karna chahiye, shukur goron sáñte. Allah jab chhinta hai, usi waqt hum sab ko sabar karna chahiye. Inna Allaha ma'as sabirin. Allah zehón cíniyoré loibo niyamotore, héton mare añárattú ki gora foribo? Sobor gora foribo. Aijja Allah pake añáráre diyére niyamot, añára cúkur gorí né. Cúkur kiyóre hoó? Aijja hájotmon wala ókkolor uzu añára nozor di né, báfa sinta gorí né. Aijja sirif zatte asé tará añára salam kalam gorí di, tar loi aijja bálobaci golai di. Aijja mozolum iginor hálot ek ek minit, ek ek sekend. Hon hálotot mare guzara goré dé mozolum gine. Hosúri ki? Mozolume ki goijjé dé? Mozolum aiyónor wajá ki Arkanor zobinottí? Mog zalim, military zalime mozolum inor maa boinor uore, izzotor uore, janor uore, malor uore attack gorédde yíanolla buli Bangladecor sorzobinot mare aiyóre ki gorédde, héstan lodde. Itarar hosúri yían né ki? Duniyar mare aró bibinno rohomor refugee nái né? Tará héstan no lon né? Tarár guzara hoindilla, itarar guzara hoindilla? Tarár lifestyle edde itarar lifestyle hoddúr different onora só. Mor báin ól, ítalla mor hozorot ól, report yíanot mare añí hotá ki hoiyúm? Hákim farat mare, goda háliya lóti aijja 3 din foijjonto óiye, 3 din óile zodi aijja foijjonto 3 din. Zamtolit mare mor hozorot ól, i blockot. Endilla mane ki, bái ibar nam Rohingya, i Sanaullar hoddé itar group, 20 zon foijjonto zaiyé héçe, duwá maincór nam añí onoráre hoói, uggúa óiye dé Hamid Furan blockor, ar uggúa óiye dé Abdur Rahman, e duwá báiye 20 zon maincór loi zaiyére zulum ókkol gorér mor báiyain ól. Firing ókkol gorér, manúic ókkolor gór ókkolot zai baade mal saman ókkol báñgi der. Héndilla mane ki hátot mare haru táke, anthi táke, yáto céyan táke, ínoré thani loi félar. Hóde tor fuaré nilai de. Te mor báiyain ól, ziíne duk goittó zagói, háftat mare ekbar aiyé, hé, 2 háftat mare ekbar aiyé. Héndilla mozolum ókkolor górot mare, kiyór górot mare bura baf, kiyór górot mare bura ma, kiyór górot mare juwan boin asé, juwan fuain asé. Aijja tuáñra ziín niki gorór, ín insane goríbo de hárkan né? Mor báiyain ól, ítalla ei cóntoraci egin, mozolum egin 16, 17 lóti, 25 lóti, en ekkán din nái de ki nega sára zulum no goré de. Zedún kafere zulum goijjé, kafer zulum gorí baade foijjonto de dhorar mor báiyain ól. No dhora de óiye de koum ibá mor báiyain ól. E zibá niki cóntoraci group asé, RSO nam diyóre, e group ibá no dhora de. Hár rohomor zulum gorér koumor sáte. Ki hosúri noóile tuáñra tarár ekkán hosúri dahá. Tuáñrar ki hóti goijjé tará? Hár woktot mare taráre target gorot. Tuáñrare zodi tuáñrar maye zodi tuáñrare moris hábai zodi zonom sóiyi zodi diyé de óile, tuáñra héndilla bahádur, zaré tuáñr ARSA héçe bútore tuáñra keéngorí faibi ARSAre? Tuáñra ARSAr loi zodi fight goittó mone hoó de óile, tuáñra ARSAr hañsé zai na fight goríbi, mozolumor uore kittú fight goror? Agor zodi tuáñrar maa boinoré, tuáñrar báindoré, tuáñrar sáte zodi, tuáñrar rictadaror sáte zodi itará zodi agor héndilla goré de óile tuáñrattú héndilla laibo hoó sai? Tuáñra bordac gorí faribi né? Aijja tarár hosúri ki? Tuáñra tará ARSA hoiyóre maro, thík asé, ARSA eçe asé né yían ekkán ona, tuáñra añáráre hoó. Ar tuáñra ARSA loire hoóbar foijjonto tuáñra face to face fight gorí saiyó. Zetobar tuáñra maramari dot, etobar mar hot. Tuáñrar mar nek loi, tuáñrar boinor nek loi, join ói baade yó mari saiyó, tarfore yó mar hot. Noóile tuáñra hoiyá, tuáñrar zit ki? Lekin tuáñra honó halotot mare ziti no faribi. Mozolum eginore marodde no. Hítarar gura gura masum dhulonor fuain, juwan óiye de fuain, juwan óibo de fuain, ínore tuáñra ARSA banodde. Lekin ítara tuáñrare eri no dibo, yían tuáñra kiyal rakíbi. Kiyólla? Ehón koumor bútore zibá jomat uiththé, ei RSAr group ibá. Ibá sirif Arkanor zobinot mare fight goredde. Ibá Arkanor zobinottí Bangladecor muhajir kemot aiyóre honókiyóre hóti goijjé né tuáñra noóile hoó. Zedún hóti goijjot, hóti gorá baiyot, drama ókkol goijjot, beggún tuáñra goijjot de igín. Útarar nam dór. Israilor copy óiye de tuáñra. Tuáñra Israilor najayesor olat ókkol. Israilor halot ókkol dekór. Filistinor maa boin ókkolor hór ókkol loiyóre, feniyóre video ókkol upload gorér. Behuda ciz ókkol upload gorér. Hodún maa boin ókkol Filistinot mare, Gazat mare, balatkar ókkol goijjé. Aijja íte kafer. Toré to atte musolman hoito de corom lager. Tui goródde hórkot, tolloi ducmoni to, tolloi ducmoni to sirif ARSA loiyére. Toi tui am mane ki ARSA hoiyére, tarár maaré, tarár bóinoré, tarár zíaindóre, tarár bóinaindóre kéllai tura mane ki ottacár gorór hoó. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor háyator zindigot mare zedún war goijjé, bura, gura, juwan, bura, gura, mailafuain, rari, iínoré bilkúl mari nofaré, iínoré hát foijjonto uddá tuli nofaré. Aijja tura héndilla beçiyaindor górot mare góli góli óre, bura bura gór ókkolot mare góli góli óre, tura ze hórkot ókkol gorór. Hoó sai. Ítallai turár bútore zodi héndilla zodi himmot táke dóile, yar age na nofarot, ebar óile ebbar try gorí sasá na ARSA loi, faronné sasá na. Toi añára turáre hoiyum, ó ARSA loi turá loi fight gorér, ar naingedde aiccúm, yíanot mane añára hotá hoi farir. Am mozolum ókkolore marot dóile hámica añárattú ki ocánti lager, toklif lager. Ki goijjé turáre? Ki bigaijjé turár? Taráre kélla tura zulum gorór hár woktot mare? Turáre zodi sóiyi zonom diyé turár bafe zodi, turár bafe turáre zodi agar zodi sóiyi zonom diyé, neka fori zonom diyé dóile, turá ducmon honnúa ARSA no ni? ARSAr hañsé zasá na maribíllai. Mozolumoré kélla maror? Tui keéngorí óre tui bahádur óili hoó sai? Tui keéngorí bahádur óili? Tui agar tui ze maa bóin ókkolor sáte anniyai ókkol gorór, ottacár ókkol gorór, ín tor maa bóinor sáte óito. Tor bóinor sáte ar zone zodi rastar uore rape goré dóile, tor maar sáte ar zone zodi bolatkar goré dóile, tor kúnor rictadar, tor beçire zodi ar zone thane dóile, hátat dóile, tottú keén laibo? Kojin sana goijjós né tui? Ítarattú héndilla laadde re. Eé? Aijja hodún manúic ókkolore tura mojburan mozolum ókkolore zulumottú fana loibílla aiccé, shelter loibílla Bangladecót, éçe tura zulum gorór. Ítalla añí Bangladecór sorkarore, ehón zibá niki senabahini asé, army, ítarare añí thóngso gorír. Foilla cúrur mare tuáñra kemore saf goró. Kiyólla? Ín tuáñrar daitto. Sirif ekkán no zimmadari sorkaror. Zedún manúic asé, beggúnor zimmadari sorkaror. Éçe Rohingya yó to goillé, Rohingya zimmadari yó no ni sorkaror. Índilla mane ki, honó ek zagat zodi zulum gorér, sorkare zodi zulum goré de yíanor sáte di, Allah taala ítara zulum goijjé de ínor sukór faní, mozlum ókkolor sukór faní zodi zobinot foijjé de óile, sukór faní zedún foijjé, yáttu boro Allah pake unlimited, címa sára hálor faní Allah pake báca dibo. Uggwá sorkaror uore fura zimmadar, fura zimmadari asé. Hár cizor uore ki gorón? Manage gorón, control gorón, guide gorón, responsibility mar báiyainor. Toi ítalla aijja hodún mozlum ókkolore oinno oinno zagat mare, Tannafot mare, Cox's Bazarot mare, Dhakat mare, héndilla mane ki, muhajir kemot mare, zeçé biyok. Agar zodi insaf zodi tuáñra zodi sóiyi sáte no goró, agar musolman zodi óiyo, tuáñrar bútore Islam zodi asé de óile, zodi tuáñrar bútore iman asé de óile, agar Kuranor kanun zodi tuáñra zodi agar lagu no goró, Allar dóratte ezzone to basi no fariba. Ítalla e cóntarasi ókkolore tuáñra eri di raikkó, raite dine mone hoó de yián gorí farer. Tuáñrar sorkaror uniform fini farer, tuáñrar sorkaror maincóre tará nasabai farer, raitta gúmottú tuli loi zaibai farer, taré mane zetón ziyán hoó yián tará ta gorábai farer. Te buzá zadde sorkar igín besa kina óiye de sorkar no ni. Te tuáñra hoi no faro tarár hakikot. Tará miliyóre nizor komore ar nizor komor áte zulum gorábar. Zulum gorábar din tuáñra ziínoré rakowal goríbilla diraiyó, ítara uitarare estemal gorér. Óde za tor komore tui margói. Toi yián añára apil gorír Bangladecór sorkarore, Doktor Muhammad Yunusore, Allar waste, agar tuñí zodi, agar zodi Rohingya igínore kemor bútore asé de cóntarasi ze óbiyok, ze war crime goijjé, ítara zodi agar zodi tuáñra zodi soktottú sokto zodi kemor bútore duniyar muúntu zodi saza do, bakigínore saza don no foribó, bakigín khud ba khud zaibói. Yián hoito mone hoór. Aijja añárattú yián uddá biccác uçí zargói de ki Bangladec hoó de yián ekkán Rohingyar nani ói zargói, Rohingyar uore zendilla niki kanun nai, Rohingyar zendilla insaf nai. Aijja Bangladecót mare aijja kanun nai fán, insaf nai fán. Aijja sirif sorkarore hoódde hotá yián. Hodún Rohingya ókkolor zan giyé goi. Honó Rohingyaye bisar loiyóre zai no fare duniyattú. Aijjó foijjonto dá bisar olla goríyore dórfarar maincé. Duniyattú furai giyé endilla bisar no fai no faire. Aijja hodún zulum ókkol gorér mor báiyain kemor bútore. Toi onora Allar waste ei mozlum ókkolore onora zendilla gosí loiyó, ze hárkot Cek Hasinaye goijjé ei mozlumor sáte. Añí acá ummid gorír ehón uiththé de naiya sorkar ibáye no goríbo de yián. Kiyólla Allah hoódde ki tui zobin walar uore rahám gor, toré añí rahám goríyum. Tui hájotmon walar hájotore fura gor, tor hájot añí fura goríyum. Tui zobin walaré zehón diya eri di rakíbi, añár diya eri diya táibo. Tui zehón zobin walar diyaré bon goríbi, aññí toré diyum de dorwaza bon gorí félai. Simple. Ítalla mor báiyain ól, kemot mara asó de báiyain, sirif ekkán onoráre hotá hoiyúm. Ítara zedún táibo táhok manúic, onorá ekkán ham goró. Zehón onorátte cókti nái, aziya Zamtolit mara goijjé, areddin Kutufalangot, areddin Baluhálit, areddin Thénghálit. Onorá ki goró, ze zagat mara zudi ítara góle, aró mane ki zedún kemp asé, 30cánor uore kemp, inti 1000, 1000 dóri zudi manúic aiyé dóile 36,000 nor. Mor báiyain ól, eddin ham nogorí fari. Tuáñra agor zudi soó de óile, maitto zan noforer, sirif rokkawal hísabe zaiba de, honó ciz sára, hozon mari fariba? Tuáñra zehón mili zaiba gó afosot, zehón dóri rakí fariba, dóri óre tuáñra zehón 30-40 házar maincé sorkaroré gosá di faro. Kiyólla foilla Cék Hasinar sorkare to tuáñrar uzu mane ki bilkul sát no de. Ehón to uiththé de sorkar ibá to ankorib tuáñrare sát dibo. Kiyólla héçe hálot mane ki faní uçíyore ikká ar mane ki elekconor mamala ókkol cámoti elekcon óibo. Cis iínot mare ar kanun notun ibár hátot mare iín beggúnore abbar hendol gorón, iín mutabik abbar risarc gorón bout cómoi laibo. Ítalla kuccú ham tuáñra yó goró. Tuáñra afosot mare mili bade ki goró? Zalim ókkol loiyóre fait gorí faribálla kuwot bono. Mor báiyain ól, ítalla hoóir aññí onoráre barbar. Mar añára kiyólla tuáñrare zulum gorédde añára dekír, añára awaz tulir. Lekin añára onorár sát así. Allaye zaá diyé taá Allah pakor cúkur, alhamdulillah, tuáñrar fúañti sát añára. Lekin tuáñrare zulum gorédde óile añáratte ocánti lage, añáratte boddac no aiyé, mor báiyain ól. Ítalla kuccú ham tuáñra yó goró. Ítara 20 zon, Zamtolit mare 20 zone maincór góror bútore góille gói de foktot, baki 30cán kempottí 1000or dóre zudi aiyé de óile, 30,000 manúic zudi agor zudi gór inore zudi gíri fela, fulic agotí táibo goi. Ezzonor dua zai no fare fán zinda dóri, bidiyo gorí, ókkuare tuli do. Tuáñrar fúañti sát, duniya fura sát tuáñrar fúañti. Tuáñra dhoradde sirif ekbar gorí só tuáñra. Kiyólla? Hókkor fúañti Allah pake tuáñrare sát dibo de, nahókkor fúañti sát no dibo. Zulum bordac gorón yó mane ki? Iti ódde zalimor bútore. Aziya tuáñra añárare zulum gorédde aziya no, long time foijjonto, aziya 9 bosór foijjonto zulum gorédde. Bordac gorédde yíanolla añára yó zulumor bútore cúmar no ni. Ítara zulum gorí zedún guná har añára bordac, zedún guná hamar, ítara zulum gorí edún guná añára yó hamar. Keén goríyore? Añára bordac goríyore. Ítalla hoóir mor báiyain ól, ar Arkanor hálot onora hoi faro, Arkanot mare Tumi Nengar matá sáf hóraf ói giyé goi. Hé, Mog bagir zibá niki, atongbadir zibá niki boro, taré te lidar hoór. Ítar matá cót ói giyé goi. Kiyólla ítar hákikotore duniyaye zani giyé goi. Ehónte basibálla buli zedún bidiyo ókkol nilaiyé, ín beggúnot mare fel ói giyé goi. Te aiyóre ehón safai der. Íte hotá ki cúru goijjé? Hoóde dá atorafot asé de musolman hoódde, Rohingya no, no fare de Bangali estemal goríbillai. Lekin tar micon kamiyabi no. Mozlumore maijjé de ínor fura pruf Argentina foijjonto foóñiccé. Lekin mor báiyain ól, añí ínore biccác no gorí. Lekin añí yíanor mare Allah pakor cúkur gorí, duniyaye sini fare fán kom añárar uore mare de, yíanor cúkuriya gorí añí Allah pakor. Lekin uite ite gorí dibo hoódde yíanor uore añí bilkul ki no gorí, biccác no gorí. Toi ítalla dec hoóde igín, góror mamala, beça-beçir mamala, sipuarir mamala, iskulor mamala, héndilla mane ki farar mamala, mahaldaror mamala, egínot mare bisar gorí di fare. Lekin kiyólla bisar gorí di fare de ciz de ítalla. Dec hoóde yíanot mare bisar gorí di no fare. Tuáñr dec guñça zobin tuáñr fura koumotte haçi loi félaiye de 70 lak Rohingyatti. Toi yíanore keéngoríyore bisar gorí dibo, yían keéngorí loi dibo hoó. Toi yíanot mare sirif mariyóre lon foribó, moriyóre lon foribó. Toi ehón ítar matá sáf thon ói giyé goi, ítar hár ekkán pruf aigiyé, íte duniyar muúntu ehón abbar añdá bandito aiccé. Hé, first war, second war or mesal dite. Tar baf udda no, first war ot mare. Toi ítalla hoóidde mor báiyain ól, bidiyo ibá lamba bidiyo, 28 minit foijjonto te hotá hoiyé. Toi añí dorhari buli no buzír, ítalla no hoóidde. Lekin híte sirif ekkán mossus loi bidiyo ibá goijjé, ziín niki mar háiye, iín militariye maijjé, yían sabit goittó sádde, ar ziín dronot mare Rohingya ókkol mar háiye, igín yó de militariye maijjé de, yían sabit goittó sádde. Lekin yían duniyaye sini giyé goi, Mog bagiye maijjé de yían. Ítalla mor báiyain ól, Allah taala beggúnore ehónor woktot Onoráre ahéri ekkán pegam aññí diyum, agar tuáñr bútore decór muhábbot, wotonor muhábbot tuáñr bútore táke dé óile, tuñí ki goró, mor báiyain ól? Noóile jan dibálla toiyar ó, noóile mal dibálla toiyar ó. Yían hoiyó nái. Ar honó rasta nái añárattú. Ar añára faittó bar gurúfot mare cómo di di gín, oinno oinno zagat cómo di di gín, bekazor hoijja di di gín, agar zodi añára noóile malot, noóile janot agar hóroca gorí, walla gorí hoidde cisígin, añárálla ki óibo? Házor aibó. Allah taala koumoré sóiyi zagat estemal óibilla toufik enayet formok. Amin ya rabbal alamin. Onorár bái Shobbir Ahmad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.